Yá yó tuáñra attack goijjó de. Emottú yó tuáñra attack goijjó de ARSA re, ódode. Bangla zominor mano, ódode zero point ma tuáñra attack goijjó de. ARSA Bangla zominor mano accíl. Híba bodola loibálla yó tuáñrar dilot táigiyoi. Toi tuáñrattú ítara eto boro tuáñrar Rohingyar zalem ókkole, hoddar ókkole zibá niki tuáñrare guide gorer, guide goríyore tuáñrare mojbur gorer aibálla, toi tuáñra tarár hotá yó dóijjo. Toi híyanor zoriya ki óiye? Eto boro yián nuksan óiye. Toi aiyóre honó faida no, ARSA re furai no faro, ARSA re furai no faribá, tuáñra aiccó de bekkúne miliyóre ARSA re furaibálla. Toi yián ocúndor, kiyólla tuáñra zedún depart aiyór, tuáñrattú añáráre lagibó, añárattú tuáñráre lagibó, tuáñra añárar báiyain, tuáñra añárar báiyain, toi añára tuáñrar báiyain. Hámaha lagibó honóddin no honóddin, tuáñrattú añáráre lagibó, añárattú tuáñráre lagibó. Ótolla bóliyore ziyán óiye, híyan no accíl, toi yián bicí ocúndor óiye. Toi yá baade tuáñra ziyán niki ARSA re terrorist or sofot felaibálla dóilla bodóilla, ziyán niki koumor goddar ókkol loi miliyore kucíc gorór, yián ó ocúndor. Kiyólla buli hoilé, ARSA re zettór mazé Bormar zalem military, zedún kucíc asé, zedún embassy ókkol asé, ín loi kucíc gorí miliyore bicí kucíc gorí saiyé, ARSA re terrorist or sofot ma felaibálla. Lekin no fare, kiyólla alhamdulillah, ARSA zibá asé sirif koumolla uiththé de, ar Arkanor zominor ma nizor hókolla uiththé de. Toi yián fura world e zane. Aró endilla tuáñra zin niki manúic duwa aniyore zibá niki zin dialogue or, zin niki dóilla bodóilla, kemoti dóijje hoiyore señsai señsai nizor ho bosór miskin ókkol, ho bosór ziyólot fori aiccíl, Allah de inti foñsi táikke de inti Bangali báiyain ínore loiyore aniyore ARSA loiyore join gorí dito sór. Na, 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 ín manúic gúm nái, manúic tham, manúicor maine ham goré. Toi ín ocúndor ham. Ín bála no. Ibá bilkúl bála no ziyán goittó sór. Tuáñra cúruttu lóti hoi hoi aiyír, añárar ducmon zibá asé, ibá óilde Borma zalem military, zibá niki Rohingya koumor hókore sibi raikké, aijja tok no de, añárar ducmon ibá, tuáñra añárar ducmon no, toi tuáñra goddar ókkole zin hotá dórór, zin koumor goddar, ín koumor goddar, koumor goddar íne koum giyare suñi felaiyé, Rohingya koumore suñiyore bura hále ki hoó de, expire date ói baade dó suñiyore zibá niki zindigi bór suñiyore adot ói giyói, híba adot no zargói de, moribar agottí dó de ki goríballa, ki asé de ínor dó loiyore nati future di zaiyum boi, noóile koborot ni zaiyum boi, híyan fisé fori táikke ítara. Ótolla taráre buzíbar kucíc goró. Yá baade añí añár fura Rohingya koumor cúkuriya ada gorír ze tará din ínor mazé hákikotor buijjó, honnúa koumor wafadar, honnúa koumor goddar, koumolla buli hon tará hákikotor ma laimmé, ar koumolla buli ore koumor ducmon ókkol, koumor goddar ókkol, koumoré bisiyóre, koumor nam loiyóre, koumoré hídmot gorér buli hoiyóre duniyaré zanar, ar zetók yáni zútha hotá hoi tiki táikke, ín bekkúnore tuáñra sini faijjó. Yíanor alhamdulillah, bicí cúkuriya Allar, yá baade fura koumor cúkuriya ada gorír añí. Onora yíanoré siniyóre mukammal torore ARSAr zindala gorí hemayet gorór, ARSAre, ARSAr ziyán hákikot asé, yían koumor muúntu anor. Héndilla aró añí social mediar mazé ze báiyain mator, ze tará niki mehénnot gorór, ze tará hákikotore duniyar muúntu anor, ítararé beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, onora ín anor zoriya fura koume, fura world e zani faredde e hákikot ki de, koumor asóli honnúa de, koumor bútore koum boniyóre koumor loi goddari gorédde honnúa. Ín tuáñra zanai diyóre yíanor beca beci cúkuriya. Ar yíano zanai diyóre ahér fitno, añára alhamdulillah beci bála así, itminan así, kúcit así. Kiyólla añára añárar hamor mazé jari sari así, añárar hamor mazé honó perecani nái, honó homi edde giya óiye de nái, alhamdulillah. Toi eddúror mazé añí añár hotáre furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.